La bala rozó su oreja, dejando un surco rojo como el de una serpiente que escapa por poco, y en ese instante, supe que no era suficiente matarlo. Merecía vivir para ver cómo su mundo se desmoronaba pedazo a pedazo. Mi hermana, con el teléfono temblando en sus manos, seguía grabando, sus ojos vidriosos no por lágrimas de arrepentimiento, sino por el morbo de capturar mi caída en directo para el mundo. «Eres un monstruo», gritó él, pero yo solo sonreí, porque el verdadero monstruo era el que había reducido mi vida a escombros por envidia. Y ahora, el juego apenas comenzaba. Madrid bullía bajo el sol implacable de julio, esa ciudad que devora sueños como un lobo hambriento. Y yo, Javier Ruiz, de 34 años, había invertido cada gota de sudor en mi estudio de grabación. 120.000 euros. No era una fortuna para los grandes sellos, pero para un tipo como yo, hijo de un mecánico andaluz y una costurera de barrio, era el castillo que construí con mis propias manos. El ático en Malasaña, con sus paredes insonorizadas, consolas relucientes importadas de Berlín y micrófonos que habían capturado mis primeras maquetas indie, era mi santuario. Ahí componía canciones que hablaban de amores rotos y venganzas contenidas, temas que empezaban a sonar en radios locals y a llenar mis venas de esperanza. «Vas a ser el próximo Rosalía», me decían mis amigos en las terrazas de Chueca, brindando con cañas frías. Yo reía, pero en el fondo, lo creía. Mi hermano mayor, Carlos, 5 años mayor que yo, siempre había sido la sombra que eclipsaba mi luz. Desde niños en el barrio de Usera, donde el olor a kebab y el ruido de los trenes nos arrullaban. Él era el exitoso, el que estudiaba empresariales en la Complutense, el que se casó joven con una abogada de familia bien, el que compró un piso en Salamanca antes de los 30. Pero detrás de esa fachada de traje planchado y coche alemán, Carlos era un pozo de rencor. Nuestro padre, muerto de cáncer cuando yo tenía 20, le había dejado el taller familiar a él, el responsable. Pero yo, el soñador, el que se escapaba a conciertos en la Riviera, era el que lo visitaba los domingos con discos nuevos bajo el brazo. «Tú y tus tonterías musicales», me espetaba él, mientras yo intentaba contagiarle mi pasión. Envidia pura, disfrazada de consejos paternales. Y luego estaba Laura, mi hermana pequeña, 28 años, la eterna mediadora con su sonrisa perpetua y su trabajo en una galería de arte en el Retiro. Ella era el pegamento de la familia, la que organizaba cenas en casa de mamá para que no nos matáramos a disgustos. «Javi, no le hagas caso a Carlos, él solo quiere lo mejor para ti», me decía mientras me servía paella. Pero sus ojos siempre desviaban la mirada, como si guardara secretos que no quería soltar. La quería, claro, como se quiere a esa parte de uno mismo que brilla sin esfuerzo. Pero esa noche de julio, todo cambió. Había quedado con ellos para celebrar mi primer contrato con una discográfica independiente. 20.000 euros por un EP que grabaría en mi estudio. «Venid, traed vino». Les mandé un WhatsApp desde el metro, el corazón latiéndome como un bombo. Llegué al ático sudando, el calor pegajoso de Madrid envolviéndome como una mortaja. Subí las escaleras de 2 en 2, tarareando la melodía que me había hecho la oferta. La puerta estaba entreabierta, un mal presagio que ignoré. Empujé, y el mundo se detuvo. El caos era absoluto. La consola principal, esa belleza de acero y luces LED que costó 30.000, yacía hecha trizas en el suelo, cables retorcidos como venas abiertas. Los micrófonos, mis reliquias, pisoteados hasta quedar irreconocibles. Discos duros con mis maquetas horas, noches en vela aplastados bajo una silla volcada. El aire olía a plástico quemado y rabia contenida. Y en medio de esa carnicería, Carlos, con una barra de hierro en la mano, jadeante, la camisa arremangada manchada de sudor. Joder,
Javi, llegas tarde. Soltó, como si yo fuera el intruso. Laura estaba allí, de pie junto a la ventana, teléfono en alto, grabando. Su rostro pálido, pero no de shock, de fascinación. Carlos. Ya está, murmuró ella, pero no bajó el móvil. El pitido rojo de la cámara parpadeaba como un ojo acusador. ¿Qué coño habéis hecho? Rugí. Mi voz rompiéndose como un vinilo rayado. Carlos dejó caer la barra, que resonó contra el parqué. Era necesario, hermanito. Tus sueños te ciegan. Ese contrato es una estafa. Te van a joder. Yo lo vi en los papeles que firmaste. Te salvé. Mentira. Lo supe en ese instante. En la forma en que evitó mis ojos. En cómo Laura siguió grabando sin intervenir. El contrato estaba en mi mochila. Intacto. Revisado por un abogado amigo. Carlos lo había visto semanas antes, cuando le pedí consejo. Y su silencio entonces ya olía a traición. ¿Por qué? Dinero. Siempre dinero. Había oído rumores, deudas de juego en el casino de la Gran Vía. Un negocio fallido con importaciones chinas que le había dejado ahogado. Mi éxito era su salvavidas, si yo caía. ¿Él podría ayudarme con un préstamo que nunca pagaría? O peor, reclamar parte de mi herencia futura como el hermano responsable. Me lancé sobre él, puños cerrados. Pero Laura se interpuso. Javi, no es familia. Familia. La palabra me quemó como ácido. La empujé a un lado, y Carlos huyó escaleras abajo, riendo nervioso. Llama a la poli si quieres, pero verás cómo te miran. El loco que pelea con su sangre. Laura, aún grabando, me miró con lástima fingida. Sube el vídeo a TikTok, Javi. La gente apoyará tu dolor. ¿Apoyo? Quería vomitar. Ese vídeo no era para mí, era su boleto a la viralidad, a likes y follows en su cuenta de arte y drama familiar. Llamé a la policía esa noche, pero Madrid es una ciudad que mastica denuncias como chicles. Daños en propiedad privada. Señor Ruiz. Necesitamos pruebas, testigos. Tenía el vídeo de Laura, irónicamente, pero ella juró que fue un accidente. Un arrebato de Carlos por amor fraternal. Amor. La palabra resonaba hueca en mi cabeza mientras declaraba en la comisaría de tribunal, el fluorescente zumbando como avispas en mi cráneo. El agente, un tipo con bigote canoso y ojos cansados, bostezó, hermanos. Siempre lo mismo. Hablen, perdonen, sigan. Pero yo no perdonaría. No cuando vi el saldo de mi cuenta al día siguiente. El seguro no cubría daños intencionales por familiares. Y mis ahorros se evaporaron en deudas de proveedores que esperaban pago por el equipo destruido. Los días siguientes fueron un infierno gris. Mamá, viuda y frágil en su piso de Vallecas, me llamó llorando, hijo, no destroces la familia por unas máquinas. Unas máquinas. Mi alma hecha pedazos. Amigos se distanciaron. Incómodos con el drama, el contrato se enfrió. La discográfica esperando estabilidad emocional. ¿Y Laura? Oh, Laura subió el vídeo editado, mi hermano enloquece y destruye mi sueño. Familia tóxica Madrid drama. Millones de views. Comentarios como pobre Javi. Denúncialos. Y privados de marcas interesadas en su storytelling auténtico. Ella prosperó. Yo me hundí. En las noches. Solo en el ático vacío no podía mudarme. No con las deudas. Reconstruía mentalmente la escena. La barra de hierro en su mano. El crujido de la consola. El flash del móvil de Laura. Odio. Puro y cristalino. Brotaba de mí como sangre de una herida abierta. No era solo rabia, era una claridad fría. La de un hombre que toca fondo y decide cavar más hondo para enterrar a sus verdugos. Empecé a planear. No violencia bruta, eso era su terreno, sino algo quirúrgico.
Que les robara el oxígeno lento. Que los dejara asfixiados en su propia culpa. Primero, investigué. Carlos no era el empresario intachable que fingía. Un amigo jeque de la escena underground me pasó archivos, préstamos usureros a nombre de su mujer, transferencias dudosas a cuentas offshore, y un escándalo tapado. Había falsificado facturas en el taller familiar para evadir impuestos, justo cuando papá murió. Suficiente para la hacienda, pero yo quería más. Contacté a un periodista freelance de El País, un tipo cínico llamado Miguel que odiaba a los niños de papá. Dame pruebas, y lo destripo, me dijo en un bar de la Latina. Humo de cigarro envolviéndonos. Mientras, con Laura, jugué su juego. Le escribí, hermana. Necesito hablar. Perdóname por dudar. Cenamos en un restaurante de Huertas. Velas parpadeando como mentiras. Ella llegó radiante. Nuevo bolso de diseño, regalo de un Spanse post viral. Javi. El vídeo nos unió al mundo. Mira, tengo una collab con una influencer. Sonreí, asintiendo, mientras grababa con un pin oculto en mi solapa. Habló, y habló, de cómo Carlos solo quería protegerte, de cómo ella intervino para salvar la situación. Pero entre líneas, soltó perlas. Carlos está jodido con deudas. Javi. Si no fuera por eso, no habría tocado tu estudio. Pensó que te daría un empujón para algo real. Un empujón. Mi rabia se cosía a fuego lento. Esa noche, envié el audio a Miguel. Añade esto, la hermana cómplice. El artículo salió una semana después. El empresario de Salamanca y el saqueo familiar, deudas, envidia y un estudio destruido. Fotos granuladas de Carlos saliendo del casino. Extractos bancarios borrosos. El revuelo fue inmediato. Redes sociales ardieron, hashtags como hermano traidor trending en España. Carlos me llamó histérico, me has arruinado. Cabrón, mamá está destrozada. Colgué, saboreando el veneno. Pero no paré. El siguiente paso fue legal, demandé por daños, citando el vídeo como prueba irrefutable. El abogado, una mujer feroz de origen catalán llamada Elena, olió sangre. Esto no es solo dinero, Javier. Es asalto agravado si probamos premeditación. Laura testificó a su favor, jurando fue un malentendido. Pero el juez, un viejo de Toledo con mirada de halcón, la miró con desprecio. Grabar sin consentimiento en propiedad privada huele a complicidad, señorita Ruiz. La presión montaba. Carlos perdió clientes, su mujer lo dejó, mudándose a Barcelona con los niños. Piensa en tus sobrinos, me suplicó mamá en una visita, sus manos temblorosas en las mías. Pensé en ellos, sí, en cómo Carlos les mentía sobre tío Javi el loco. Le respondí, diles la verdad, mamá. La familia se rompe por mentiras, no por verdades. Laura, astuta, contraatacó un post en Instagram. Lágrimas de cocodrilo. Mi familia me traiciona por fama. Víctima de la venganza. Ganó más followers, pero yo tenía su audio. Lo filtré anónimamente a un blog de chismes. La influencer que grabó la ruina de su hermano, cómplice o víctima. Su carrera tambaleó. Fans se huyeron, temiendo el escándalo. Estaba ganando, pero el odio me carcomía. Dormía poco. Pesadillas de la barra de hierro aplastando mis dedos. Una noche, en un bar de Malasaña, conocí a Sofía, una psicóloga que escuchaba mis desvaríos sin juzgar. La venganza es un fuego que quema al que la enciende, me advirtió, su voz suave como el vino tinto que compartíamos. Lávese esa noche, buscando refugio, pero al amanecer, la eché. No merecía paz, ellos tampoco. El clímax se avecinaba. Organicé una reconciliación familiar en el ático reconstruido a medias préstamo de un amigo productor. Los invité, Carlos, demacrado, ojos hundidos, Laura, maquillaje cubriendo ojeras,
mamá. Frágil como porcelana. Hablemos, les dije, sirviendo café en tazas rotas simbólicamente. El aire estaba cargado. Madrid rugiendo afuera como un público expectante. Carlos llegó primero, suplicante. Javi, lo siento. Fue el pánico. Las deudas. Te necesitaba a ti, el fracasado, para sentirme mejor. Confesión cruda, pero tardía. Laura entró después. Altiva, esto es teatro. No, para tu redención pública. Mamá sollozó, pero yo mantuve la calma, el pulso firme. Entonces, el twist, encendí la pantalla grande, reproduciendo no el vídeo de destrucción, sino uno nuevo. Imágenes de Carlos no solo en el casino, sino firmando papeles falsos con Laura a su lado, en una notaría oculta. Tu hermana no grababa por accidente, Carlos. Ella planeó todo. Te convenció de que yo era la amenaza, que mi éxito hundiría el taller familiar, el que ella reclamaba en secreto como herencia, para su galería de arte expandida. Pruebas, correos hackeados, audios de ella urdiendo el plan. Javi es débil. Lo destruimos y lo salvamos de sí mismo, decía su voz, fría como el mármol. El shock los paralizó. Carlos se volvió hacia ella. Traicionado, perra, tú. Laura palideció, balbuceando, era por el bien de todos. Mamá se derrumbó, un infarto incipiente. Llamé a la ambulancia, pero el daño estaba hecho. La policía llegó esa noche, arrestando a ambos por conspiración y fraude. Yo, testigo principal, vi cómo se los llevaban esposados, sus miradas suplicantes clavadas en mí. Pero la victoria era amarga. Mamá sobrevivió, pero me miró como a un extraño. Has matado a tu familia, hijo. Sofía tenía razón, el fuego me quemaba. Vendí el ático, mudándome a un pueblo en Extremadura, donde el silencio cura pero no borra. Compongo de nuevo, canciones de perdón no pedido, pero en las noches, el eco de la barra de hierro susurra, valió la pena, sí. Y no. La venganza es un espejo roto. Te refleja entero, pero con cortes que sangran para siempre. Meses después, recibí una carta de Laura desde la cárcel. Te odio, pero te entiendo. Rompe el ciclo. La quemé. Carlos, en libertad condicional, intentó contactarme, hermano. Reconstruyamos. Bloqueé el número. Madrid queda atrás. Un sueño destrozado. Pero yo avanzo, cicatrizado, libre en mi exilio voluntario. La familia no se elige, pero la justicia, sí. El sol de Extremadura entraba a raudales por las persianas descoloridas de mi nueva casa. Un cortijo rehabilitado en las afueras de Badajoz que alquilé por 4 duros al mes. Era un cambio brutal desde el bullicio de Madrid aquí. El aire olía a tomillo y tierra seca. No asfalto caliente y ambición rancia. Me despertaba con el canto de los grillos, no con el zumbido de notificaciones que me recordaban mi ruina viral. Pero el sueño era traicionero, en él. Revivía la noche de la destrucción una y otra vez. El crujido del metal rindiéndose. La risa ahogada de Carlos. El pitido implacable del móvil de Laura. Despertaba empapado, el corazón martilleando como un bajo distorsionado. Decidí que no bastaba con la cárcel y los titulares. La venganza, esa bestia que me había poseído, exigía más, no solo su caída, sino mi resurrección sobre sus cenizas. Empecé pequeño, reconstruyendo mi estudio en el cobertizo del Cortijo. Equipo de segunda mano, comprado en Guayapopa, productores hartos de la escena madrileña. Es temporal, me decía, pero en el fondo sabía que era permanente. Madrid me había masticado, ahora, yo masticaría mi propio camino. Sofía, la psicóloga del bar, reapareció en mi vida como un fantasma benévolo. Me encontró por LinkedIn, vi tu artículo en El País. Javier. Terapia a distancia. Al principio,
Rechacé, no necesito lástima. Pero sus mensajes eran persistentes. Suaves, no es lástima, es supervivencia. Empezamos sesiones por Zoom. Ella en su consulta luminosa de Barcelona. Yo con una manta sobre los hombros en el porche. Un vaso de vino extremeño en la mano. Háblame del odio, decía ella, sus ojos verdes perforando la pantalla. Y yo hablaba del rencor infantil, cuando Carlos me quitaba mis juguetes por ser el mayor, de la muerte de papá. Como él monopolizó el duelo, convirtiéndolo en su pedestal, de cómo Laura siempre me dio. Pero nunca eligió bandos hasta que el dinero habló. Estás en duelo múltiple, diagnosticó Sofía. Por tu estudio, por tu familia, por el Javier que eras. Duelo. La palabra me erizaba la piel. Lloré en una sesión. Lágrimas saladas mezclándose con el vino, confesando cómo, en el clímax de la reconciliación, al ver sus rostros desmoronarse, sentí un éxtasis culpable. Los destruí, Sofía. Y lo disfruté. Ella no juzgó, el placer en la venganza es humano, pero adictivo. ¿Qué viene después? Después vino el tour. No el de conciertos soñados, sino uno personal. Visité el taller de papá en Usera. Ahora un garaje polvoriento bajo gestión de un primo lejano. Carlos lo dejó ir a la mierda, me dijo el tipo, fumando un Ducados. Ojeé facturas amarillentas, oliendo el fantasma de aceite y sudor paternal. Papá, con sus manos callosas, siempre me animaba, sigue la música. Javi. El dinero es sucio, el arte, eterno. Carlos lo había pervertido todo, convirtiendo el legado en deuda. De allí, a Salamanca, a espiar la casa de Carlos. Aparqué el viejo Seat a una cuadra, binoculares en mano como un detective de serie B. La fachada impecable ahora tenía pintadas traidor. Los vecinos chismorreaban. Su mujer se había ido, dejando un letrero de su vende. Él salía demudado, barba de 3 días, recogiendo el correo con manos temblorosas. Una noche, lo vi discutir por teléfono. Sí, lo pagaré. Joder, dame tiempo. Usureros, sin duda. Sonreí en la oscuridad del coche, pero el triunfo era hueco. ¿Esto era justicia? ¿O solo sadismo? Laura estaba peor. Su galería en el Retiro cerraba. Leí en redes que influencers la cancelaban, falsa, manipuladora. Intentó un comeback con un podcast sobre traumas familiares. Pero los comentarios la ahogaban, tú grabaste la traición. Hipócrita. Me escribió desde prisión. Liberada incondicional por buena conducta, Javi. Visítame. Necesito tu perdón para seguir. Ignoré el mensaje. Pero Sofía insistió, ve. El cierre es parte de sanar. La visité en un centro de reinserción en las afueras de Toledo. Un edificio gris bajo un cielo plomizo. Ella llegó con chándal, el pelo recogido en una coleta deshecha, sin rastro de la diosa instagramer. Gracias por venir, murmuró, sentándose frente a mí en una mesa de formaica. Sus ojos, idénticos a los míos, suplicaban. Lo hice por miedo, Javi. Carlos me debía dinero, invertí en su negocio. Perdí todo. Me convenció de que tú eras el problema, que tu éxito nos dividiría. El vídeo. Era mi seguro, para viralizar y recuperar. Escuché, el nudo en la garganta apretándose. Grabaste mi destrucción como un reality show. Le espeté. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Sí. Y ahora pago. Pero tú me destruiste más. Mamá no me habla. Carlos me culpó. Contento. Quise gritarle, pero en su lugar, saqué el teléfono y reproduje el audio final, su voz planeando. Escucha tu propia traición. Se derrumbó. Sollozos ahogados. Perdóname, hermano. O mátame de una vez. Salí de allí temblando. El aire de Castilla cortante como navajas. ¿Perdón?
Imposible. Pero en el coche. Llamé a Sofía, la vi. Duele más de lo que imaginaba. Ella, bien. El dolor es el puente al perdón propio. De vuelta en Extremadura. El estudio cobraba vida. Grabé una maqueta cruda, Hermanos de Hierro. Letras sobre barras que aplastan sueños. Voces distorsionadas como almas rotas. La subí a Bandcamp. Anónima. Descargas modestas. Pero reseñas, visceral. El nuevo folk español con dientes. Un productor de Sevilla contactó, suena a verdad sangrante. Collab. Mientras, el karma aceleraba. Carlos fue detenido de nuevo, intento de fraude en un nuevo negocio. Laura, en terapia obligatoria. Filtró un audio mío de la visita, editado para pintarme como el villano. Escándalo menor, pero me fortaleció. Usa tu voz, me dijo Sofía en nuestra sesión. Así lo hice, un post en X antes Twitter, contando mi lado sin filtros. La familia no es sagrada si es veneno. Venganza real, supervivencia. El mundo respondió, mensajes de apoyo. De otros Javis con hermanos tóxicos. Pero también odio, trolls pagados por Laura, supongo. Llamándome psicópata familiar. No importaba. Estaba renaciendo. Sin embargo, el clímax latente me acechaba. Mamá empeoró, un segundo infarto. Hospital en Badajoz. Corrí a su lado. El SEAT rugiendo por la A5. En la UCI. Tubos y monitores pitando. Me tomó la mano, hijo. Libérate. El odio te come. Lágrimas mías. Por fin. Lo intento. Mamá. Ella falleció esa noche. En paz. Pero su muerte fue el catalizador. Juré en su cabecera, no más fuego ciego. Pero el destino. Caprichoso. Tenía otro twist guardado. El funeral de mamá fue un affair discreto en el cementerio de Vallecas, bajo un cielo de Madrid que lloraba con nosotros o contra nosotros. Solo unos tíos lejanos, un puñado de vecinos y yo, de pie junto a la fosa con un ramo de margaritas silvestres que recogí en el camino desde Extremadura. Carlos no vino. No soporto verte. Me mandó por mensaje. Laura sí, escoltada por un guardia de condicional. Vestida de negro barato que no ocultaba su palidez espectral. Nos miramos por primera vez desde Toledo, odio mutuo, pero teñido de duelo compartido. Adiós, mamá, murmuró ella, lanzando tierra. Yo no dije nada. Las palabras se me atascaban como grava en la garganta. De vuelta en el cortijo, el silencio era ensordecedor. Vendí lo poco que quedaba del taller familiar, un gesto final de cierre. Y el dinero lo invertí en equipo nuevo. Una interfaz de audio decente. Un par de monitores de estudio. Grababa de día. Terapia con Sofía de noche. El duelo por tu madre reabre heridas. Diagnosticó ella. Su imagen pixelada en la pantalla. Pero también oportunidades. ¿Qué canción estás escribiendo? Una sobre legados rotos, respondí. Era verdad, letras sobre herencias no de dinero, sino de rabia transmitida como un virus. La vida empezaba a enderezarse. El productor sevillano, un gitano carismático llamado Paco con acento andaluz puro, me invitó a su estudio en Triana. Ven, chaval. Tu sonido es oro crudo, lo pulimos. De Madrid acechaba en los bordes de Sevilla. Pero fui. El tren AV me dejó en Santa Justa. El Guadalquivir brillando como una promesa. En el estudio, entre flamenco y rock fusión, grabamos pistas, mi voz cruda sobre guitarras españolas, hablando de traiciones que cortan más hondo que cuchillos. Paco era un bálsamo, la familia es como el vino, a veces. Hay que dejar que fermente el veneno para sacar lo bueno. Reíamos, bebiendo manzanilla hasta el alba. Pero el pasado no suelta fácil. Una noche, tras una sesión, mi teléfono vibró, número desconocido. Javi, soy Carlos. Necesito verte.
Es urgente. Colgué, pero él insistió. Mensajes desesperados, ¿no es trampa? Estoy limpio. Lo juro. Por mamá. Contra mi instinto, accedí a un café neutral en Sevilla, lejos de Madrid. Llegó demacrado. 50 kilos menos. Ojos inyectados en rojo. Me han dado un ultimátum, confesó. Voz ronca. Los usureros. Me piden el resto o me matan. Vendí todo. Pero no basta. Tú eres el único que queda. Risa amarga escapó de mis labios. Yo, después de lo que hiciste. Bajó la cabeza, lo sé. Fui un cabrón. Envidia. Javi. Tú volabas. Yo me ahogaba en mi propia mierda. Laura. Ella avivó el fuego, pero yo encendí la mecha. Confesión a medias, pero real. Le di 500 euros no por piedad, sino para que su deuda no me salpicara más. No vuelvas a llamarme, advertí. Salió cabizbajo, pero algo en su mirada me inquietó, alivio culpable. De vuelta en Extremadura, el idilio con la música se torció. Paco me llamó entusiasmado, tenemos un sello interesado, pero hay un pero. Quieren que limpies tu imagen. Ese escándalo familiar apesta. Limpiar. La palabra me revolvió el estómago. ¿Perdonar públicamente? ¿Posar con Carlos y Laura como una familia disfuncional redimida? Sofía lo vio venir, es tu elección. Javier. ¿La fama o la integridad? Elegí lo segundo, rechacé el de Al, optando por independientes que valoraban la crudeza. Pero el twist se cernía. Una mañana, mientras revisaba maquetas, un sobre anónimo llegó por correo, fotos granuladas de mí en el funeral, pero también de Carlos reuniéndose con matones en un callejón de Salamanca. Tu hermano te debe más que dinero, decía una nota garabateada. Pánico helado. Llamé a Elena, mi abogada, proteché tu espalda. Si involucra crimen organizado, esto escala. Ella investigó, los usureros eran de la mafia gitana de la capital. Y Carlos, en su desesperación, había mencionado mi nombre como socio rico en una grabación pinchada. Furia renovada. No bastaba con su ruina, ahora amenazaba la mía. Organicé un contraataque, contacté a Miguel, el periodista, con las fotos. Hazlo explotar. El artículo salió bomba, de la envidia fraterna al crimen, el imperio caído de los Ruiz. Detalles jugosos, deudas. Mafie. Mi inocencia probada. Carlos fue arrestado esa misma noche. Interrogado por la UDY-SEO. Javi me traicionó. Gritó a los fleshis. Pero las pruebas lo hundían. Laura, oliendo el viento, me llamó, ¿estás loco? Lo mataste. No, respondí. Tú lo empezaste. Ella colgó, pero no antes de soltar. ¿Hay más? Javi. Mamá tenía secretos. ¿Secretos? El gancho me clavó. En sesiones con Sofía. Desentrañé, sientes culpa porque tu venganza perpetúa el ciclo. Culpa. Sí. Pero también curiosidad malsana. Viajé a Madrid, al piso de mamá. Ahora vacío y en venta. Revolví cajones, cartas amarillentas de papá, antes de morir, acusando a Carlos de robar del taller. Y una nota de mamá, Javi. Mi niño, perdona a tus hermanos. Ellos no saben lo que vales. Lágrimas otra vez. Pero debajo, un USB oculto, grabaciones de Laura, adolescente, confesando a mamá cómo Carlos la manipulaba para espiarme. Robar ideas musicales para inspirar sus negocios fallidos. La ira se transmutó en algo nuevo, determinación fría. No más venganza ciega, ahora, exposición total. Organicé una rueda de prensa improvisada en un bar de Malasaña, con Miguel moderando. Mi historia no es drama, es advertencia. Declaré a un puñado de periodistas locals. Detallé todo, la destrucción. La conspiración. Los secretos familiares. Cámaras parpadearon.
El vídeo se viralizó. Pero esta vez, a mi favor. Voz de los traicionados Chending. Paco llamó, chaval. El sello vuelve. Quieren tu verdad, no una versión pulida. Acepté. Con condiciones, control creativo total. Grabamos el EP en Triana. Sesiones catárticas donde lloré sobre pistas. Grité sobre coros flamencos. Hermanos de Hierro salió al mercado, número 1 en listas indie. Críticas alabando su honestidad brutal. Pero el precio, soledad. Sofía y yo nos distanciamos. Necesitas espacio, dijo ella. Pero leí entre líneas, miedo a mi oscuridad. Carlos. Desde prisión. Me mandó una carta, me salvaste al hundirme. Gracias. Quémela. Laura desapareció. Rumores de huida a Portugal. Estaba en la cima, pero el vacío rugía. Una noche, en el cortijo, bajo estrellas extremeñas, compuse la balada final, Perdón negado. No para ellos, para mí. El lanzamiento del EP fue un torbellino de luces y aplausos en un club de Sevilla. El Vapor, con su arquitectura industrial resonando a mi voz amplificada. La sala abarrotada tatuados. Artistas. Algún curioso de Madrid coreaba Hermanos de Hierro como un himno de rebelión. Paco a mi lado en el escenario. Guitarra en mano. Guiñándome, eres un toro. Javi. Sudor y euforia me embriagaban. Pero en el fondo, un vacío persistía, como el eco de un micrófono desconectado. Post-concierto. Firmas y copas. Una periodista de ABC. Morena con ojos afilados. Me acorraló, esto es catarsis o marketing. Reí, ambas. La verdad vende cuando duele. Pero sus preguntas pinchaban sobre Carlos, en prisión preventiva por asociación ilícita, sobre Laura, evaporada tras violar condicional. Familia rota para siempre. No. Asentí. El champagne volviéndose ácido en mi lengua. De vuelta en el tren a Extremadura. El bajón post-éxito me golpeó. Llamadas de felicitación a amigos lejanos. Fans anónimos. Pero ninguna de sangre. Mamá muerta. Hermanos parias. Sofía había cortado sesiones, ha sanado lo suficiente. Javier. Ahora. Vive. ¿Vivir? El cortijo me esperaba. Fiel pero solitario. Con su estudio improvisado lleno de fantasmas. Intenté rutinas, mañanas de café en la plaza del pueblo. Charlas con labradores sobre olivos y vendimias. ¿Eres el cantante ese? No, mi nieta no para de escucharte. Me dijo un viejo con boina, palmeándome la espalda. Normalidad. Pero las noches traían insomnio. Y en él, visiones, Carlos en su celda. Laura huyendo por calles empedradas de Lisboa. El siguiente golpe vino de Elena, Carlos quiere un acuerdo. Testifica contra los usureros a cambio de reducción. Pero pide verte. Dudé. El pulso acelerándose. ¿Trampa? Sofía. Aunque distante. Aconsejó por mensaje, cierra capítulos. No dejes cabos sueltos. Fui a la prisión de Soto del Real. Un monolito gris en las afueras de Madrid que olía a desesperación y cemento húmedo. En la sala de visitas, separados por cristal, Carlos parecía un espectro, tatuajes de la cárcel asomando en su cuello. Ojos hundidos. Gracias por no abandonarme del todo. Empezó. Voz distorsionada por el Intecam. El artículo de Miguel. Me salvó el culo con los jueces. Sarcasmo mío, ¿salvado? Estás aquí por tu culpa. Asintió, sí. Pero Laura. Ella era la serpiente. Me usó, Javi. Me convenció de que tu estudio era colateral para un plan mayor, vender tu música robada a un sello pirata. Ganaríamos todos, decía. Nueva capa de traición. Pruebas, exigí. Sacó un papel arrugado, confesión firmada. Detalles de cuentas en Panamá. Te lo entrego todo. A cambio, una visita a mamá. Tragué saliva, ella se fue por nuestro veneno. Lágrimas suyas, lo sé. Perdóname. O al menos,
Déjame expiar. Le di mi palabra, testimoniaría a su favor en el juicio contra la mafia. Salí de allí exhausto, pero con un peso menos. Laura, meanwhile, era un fantasma digital. Rastreé su rastro, posts erráticos en una cuenta falsa desde Oporto. Lloriqueos sobre persecución. Elena interpuso orden de extradición, Portugal cooperó. La atraparon en un café portugués, resistiéndose como una gata acorralada. Titulares: La influencer traidora. De vuelta a España. Su juicio coincidió con el de Carlos, conspiración agravada. Más cargos por difamación contra mí. El día del juicio. En los juzgados de Plaza de Castilla. Madrid hervía bajo un sol de justicia implacable. Yo testifiqué. Voz firme, grabó mi ruina para su beneficio. Planeó con él mi caída. Carlos, delgado en traje prestado. Ratificó, Laura orquestó todo. Ella, esposada, gritó, mentiras. Javi es el vengativo. Nos destruyó por ego. El juez, impasible, dictó 10 años para ambos, con posibilidad de reducción por cooperación. Fuera, flechistegadores. Javier Ruiz, el justiciero familiar. Gritaron reporteros. Huí en taxi, corazón latiendo desbocado. ¿Victoria? Sí, pero pírrica. Esa noche, en un hotel anónimo, llamé a Sofía, ganamos. Pero me siento vacío. Ella, ven a Barcelona. Hablemos en persona. El reencuentro fue en su consulta. Vistas al mar Mediterráneo centelleando. Sofía, más hermosa que en recuerdos. Me abrazó, has caminado por fuego. Ahora, descansa. Cenamos paella en la Barceloneta. Olas rompiendo como aplausos. Hablamos horas de miedos, de deseos. Quiero música sin sombras, confesé. Ella sonrió entonces. Hazla conmigo. Regresé a Extremadura renovado. Pero el karma no duerme. Paco anunció gira, 10 fechas por España. Empezando en Madrid. Pánico, enfrentar la ciudad que me vio caer. Es tu exorcismo, insistió él. Preparé setlist, canciones viejas, nuevas, y un encore dedicado a mamá, legado libre. La noche en la Riviera. Lleno total. Luces estroboscópicas. Sudor colectivo. Canté Hermanos de Hierro. Y el público rugió. Entre la multitud, vi un rostro conocido, Carlos. En permiso penitenciario. Escoltado. Nuestras miradas se cruzaron, él aplaudió. Lágrimas brillando. No odio. Solo fatiga. Laura no vino aún en aislamiento, pero su ausencia era presencia. Tras el show, él se acercó, increíble. Javi. Mereces esto. Asentí. Rígido. Cuídate. Se fue. Y yo, por primera vez, no sentí rabia. Solo cierre. Pero el verdadero clímax aguardaba en la sombra, una llamada anónima post-gira. Ruiz. Tu hermana soltó algo en prisión. Sobre tu padre. El pasado. Resucitando. La gira fue un bálsamo itinerante, de Sevilla a Valencia. Bilbao a Granada. Escenarios que devoraban mi rabia y la escupían en forma de catarsis colectiva. En cada ciudad, fans me abrazaban post-show, tu historia me salvó de mi propia familia tóxica. Historias paralelas, hermanos ladrones, padres ausentes, me recordaban que mi dolor no era único, sino un hilo en el tapiz humano. Paco, mi ancla. Bromeaba, eres terapeuta con guitarra. Chaval. Reía. Pero en hoteles solitarios. El vacío susurraba dudas. La llamada anónima llegó en un parador de Toledo, tras un concierto donde el público cantó perdón negado a coro. Velas de móviles iluminando la noche como estrellas caídas. Ruiz. Soy un guardia de Soto del Real. Gruñó la voz ronca. Tu hermana Laura. En una crisis. Soltó prenda. Sobre tu padre. No era cáncer lo que lo mató. Ven.
O lo cuento por teléfono. Colgó, dejando estática y pánico. El twist me golpeó como un bajo profundo. ¿Papá asesinado? Corrí a Madrid al amanecer. El SEAT devorando kilómetros. Elena me esperaba en su despacho de Gran Vía. Sí, es verdad. Reabre todo. Cuidado, Javier. Fuimos juntas a la prisión. Trámites burocráticos en un limbo de papeleo. Laura, en la sala de visitas. Era un cascarón, delgada. Ojos salvajes. Uñas roídas hasta sangrar. Sabía que vendrías. Siseo al verme. Por mamá. Por justicia. Su risa era quebrada, justicia. ¡Qué ironía! Empezó a hablar. Voz un torrente, papá descubrió lo de Carlos. No solo deudas, estafas, dinero sucio de drogas en el taller. Le contó a mamá. Planeaban denunciarlo. Pero Carlos lo envenenó. Arsénico en su cerveza. Lento, como un cáncer fingido. Yo lo supe después, cuando encontré las botellas. Lo encubrí, Javi. Por familia. El mundo se inclinó. Papá, mi héroe de manos callosas. No muerto por enfermedad, sino por fratricidio. Lágrimas ardientes, ¿por qué ahora? Porque tú. Ella sollozó, culpa. En prisión. Las noches. Los sueños. Tú vengándote me rompió el espejo. Confiesa. Y Carlos cae para siempre. Pero ayúdame, testifica mi cooperación. Salí aturdido. Aire de Madrid asfixiante. Elena, pruebas médicas. Exhumación si es viable. Orden judicial en mano. Desenterramos a papá en un cementerio lluvioso de Usera. Forenses confirmaron, arsénico residual, encubierto como metástasis. Titulares explotaron, el asesinato familiar, del taller al veneno. Carlos, confrontado en su celda, colapsó, fue pánico. Él iba a arruinarme. Pensé que era misericordia. Misericordia. La palabra profanada. Su juicio se fusionó, homicidio. Conspiración. Mafia. Laura, testigo estrella. Ganó reducción a 5 años. Yo declaré. Voz de acero, no por perdón, sino por verdad. El clímax judicial fue un circo, palacio de justicia abarrotado. Cámaras en cada esquina. Carlos, esposado, me miró suplicante, hermano. Interrumpí, no lo soy más. Veredicto, cadena perpetua sin condicional. Laura, sollozos ahogados. A su celda. Salí a la calle. Lluvia lavando lágrimas. Flechis cegándome. Sofía me esperó en Barajas, vuelve conmigo a Barcelona. Deja Madrid atrás. Acepté. Equipaje ligero. En su piso con vistas al Tibidabo. Hicimos el amor por primera vez, cuerpos entrelazados como melodías pendientes. Te quiero, murmuró ella al alba. Y yo. Paz, respondí. Pero la paz es frágil. El EP escaló a álbum, sombras familiares. Con tracks sobre veneno y redención. Gira europea, París, Berlín, incluso Lisboa, donde evité cafés por miedo a fantasmas. Éxito modesto, pero mío. Carlos apeló. Desde prisión, carta suplicando visita. Fui, por cierre final. Muero aquí, Javi. Por nada. Le dije, por todo lo que robaste. Salí libre. Laura, liberada temprana por buena conducta. Me contactó, construyamos algo nuevo. Rechacé, tu nuevo es sin mí. En Barcelona, con Sofía. Grabé un acústico íntimo, ciclo roto. Fans lo amaron. Críticos. Madurez emocional. Pero en privado. Terapia continuó, el perdón es para ti. No para ellos. Repetía Sofía. Un año después. El twist final, embarazada. Nuestra familia. Javier. Limpia. Lágrimas de alegría. Miedo. Sí, juré. Sin veneno. La maternidad de Sofía transformó nuestro mundo en un nido de anticipación.
Ecografías en clínicas de X-Sampler. Nombres probados en paseos por el Parkway Lucía. Por la luz que trae. Barcelona se volvió hogar. Su caos ordenado contrastando mi Extremadura silvestre. Grababa en un estudio casero. Baladas suaves para la barriga que crecía, prometiendo un legado sin sombras. Paco visitaba, el tío flamenco, bromeaba, trayendo jamón y anécdotas de Triana. Pero el pasado, como mala hierba, brotaba. Noticias de Carlos, deterioro en prisión. Cáncer real esta vez irónico. El veneno volviendo a casa. Médicos pronosticaron meses. Laura, libre y reformada, lanzó un libro, Sombras en la sangre, mi confesión. Bestseller de autoayuda tóxica, donde me pintaba como el vengador necesario. Reseñas divididas, algunos la absolvían, otros la lapidaban. Me llamó para promocionar, firma conmigo. Javi. Cierra el círculo. Bloqueé el número. Sofía. Intuitiva. Noto mi tensión, no dejes que te roben esto. Terapia de pareja, el ciclo se rompe, eligiendo amor sobre odio. Verdad. Escribí una canción para Lucía, Raíces Nuevas. Sobre árboles que crecen torcidos pero enderezan con sol. El parto llegó en primavera. Barcelona flore debajo a Saar robado del sur. Lucía nació gritando. Ojos verdes como su madre. Mi promesa en miniatura. En la sala de partos, sosteniéndola. Juré, no más venganza. Solo protección. Noticias de Carlos empeoraron, Jaspas en prisión. Elena me dio visita, por humanidad. Fui. Sofía a mi lado virtual por llamada. Él, tubos y morfina. Piel cenicienta, Javi. Perdóname. Miré sus ojos, espejos rotos del mío. Te perdono. Mentí por paz. Vive en Lucía. Murió esa noche. Cierre amargo el dulce. Laura apareció en el bautizo invitada por tíos. Transformada, pelo corto. Tatuaje de redención en la muñeca. Soy tía, dijo. Voz temblorosa. Ofreciendo un peluche. Dudé. Pero Lucía gorgoteó, la dejé acercar. Lo siento, murmuró. Yo también, respondí. No abrazo, pero semilla plantada. El álbum Raíces Nuevas salió dedicado a Lucía, baladas folk con toques electrónicos, colaboraciones con Paco y una corista gitana. Éxito mayor, giras acústicas familiares. Sofía y Lucía en primera fila. Críticos, Ruiz madura, de la rabia al renacer. Años fluyeron, Lucía caminando en la playa de Barceloneta, tarareando mis canciones. Laura, distante pero presente, cartas navideñas. Visitas esporádicas. Reconciliación frágil, como cristal reparado. Una noche, en el balcón con vistas a la Sagrada Familia, torres perforando el cielo. Sofía me abrazó, has pagado el precio. Ahora, cosecha. Asentí. Viento salado en la piel. La venganza me forjó, pero el amor me salvó. Y así, en el tapiz de la vida, hilos rotos se tejen nuevos. No perfecto, pero real. Madrid, un recuerdo lejano, Barcelona. Mi ahora. Lucía duerme, soñando sin sombras. Yo compongo, libre al fin.